DJM TV. The race for 2023 presidency don start among the geopolitical zones of Nigeria. My correct person, how your side? I welcome you to this edition of DJM TV Daily News Update, where we dey give una gist and stories based on matters wey dey arise around us. The different geopolitical zones for Nigeria don begin dey fight for who go be president for 2023 after Oga Presido Muhammadu Buhari comot for power. Different different people don begin dey come o, although some of them never use their mouth take talk am out say, "I wan run for presidency o," but their actions and the people wey dey support them dey let us dey know say some of all these people dem dey and dem dey kampe, dem ready for the presidency come 2023. Following the recent defection of Governor David Umahi of Ebonyi State from People Democratic Party to All Progressive Congress, e don raise fresh concern o, concerning who go succeed Oga Presido, and indeed the zoning of the presidential power. Wetin zoning mean be say e be like turn by turn. Dem go say na these people turn, na these people turn. So dem say turn by turn. When dem ask Mr. Umahi why he comot for PDP, he claim say PDP no dey plan to pick a 2023 presidential candidate from the southeast, and that no be democracy at all, since southeast never produce president from the beginning of democracy for 1999. He described the party intention as insensitive and insincere, and he come argue say wetin make am comot na for justice and equity and fairness, so that the region, which is the southeast, go fit take their shot at presidency. All this kind word dem wey he talk, now we come take know say this guy be like say he don get ambition. He even claim say he ready to be the sacrificial lamb. He say he wan clear the air say he never ever seek presidential ticket from PDP o, and he no do so. He say, but as he move go APC so, because dem refuse to zone the ticket give am, dem come dey talk say want to do two things. He no like that kind thing o. He come say he no want make anybody dey criticize am for anything at all. Although the presidential poll, which is over 24 months away, 2023 is still far, but the issue of rotational presidency, e don return to the front again. Dem don dey talk am say no be only one zone, one zone, one zone na im go dey produce presidency. Although the guy never come outside come publicly declare im interest, but the former vice president Atiku Abubakar son, wey dem dey call Adamu, don come outside come talk say im papa go contest for 2023 again o for presidency. Many many groups wey dey support am don come outside, and the name of the group na Atiku Support Group. Dem don inaugurate these groups dem for the 36 states of Nigeria, and dem say the vision of the organization na to project Mr. Abubakar vision of sustainable national development. Another guy wey dem dey call Aminu Tambuwal, wey be the governor of Sokoto State, don also dey plan to run for presidency. The last time wey both of them come out for PDP presidential primaries, Abubakar, he beat Mr. Tambuwal and others to collect the presidential ticket. Although Mr. Abubakar Atiku, he lose to Mr. Buhari o for 2019 presidential poll, but e still dey possible say he go still fit come out again come 2023. One guy wey dem dey call Olusegun Osoba, one of the top people dem for the All Progressive Congress, APC, don come outside come declare support for the zoning of the presidential seat to southern Nigeria after Oga Presido finish im tenure. He also defend the right of im ally and the former Lagos State Governor Bola Tinubu to contest for the 2023 presidential election o, while claiming that nobody from the southeastern part of Nigeria within the APC don come approach am to seek his support for presidency. Mr. Osoba, wey be the former governor of Ogun State, say e dey for the APC merger talk wey dem take give the presidential ticket to northern Nigeria, wey come eventually produce Mr. Buhari. He say part of the understanding for that meeting na the case of rotation o, and wey dem talk say the presidency, e go move from north to south. Say that na the reason why we come allow the chairman of the party to come from the south. You know, dem say no dey wan like to use the word zoning o. Say, but definitely we no fit comot the word zoning. He say na very clear something say every part of Nigeria go produce presidency. So both the north, the south, the east, the west, everybody go get shot at presidency so that everybody go fit know where the best dey come from. Dem say zoning for political parties, although e no go fit solve the economic problem wey we dey face o, say but selecting the best person for the job na im go benefit everybody. Loyalists of the former governor of Lagos State, Bola Tinubu, don storm Ibadan and Oyo town to seek the support of the traditional rulers for this town for the candidature of Mr. Tinubu ahead of the 2023 presidential poll. Dem come dey canvass for Tinubu presidency, say dem dey call am the Southwest Agenda, Swagger 23. And dem say dem be group of politicians from the Southwest wey dey champion the common front for the Yoruba race to become president. Dem say this one no be just say dem dey find their own self-interest o. Say but na for sensitization, make everybody for the Yoruba race, make dem come together to encourage and to support their principal wey be Asiwaju Bola Ahmed Tinubu for the office of president of Nigeria 2023. Dem say their goal dey driven by the desire for a common front to push the Yoruba agenda for the leadership of Nigeria. Dem come also talk say 2023 dey come o, and dem need somebody wey go succeed Mr. Buhari. And dem say that person, im name na Asiwaju Bola Tinubu. Say because e don dey time for the South to support, to succeed Buhari. Say that's why dem talk say Yoruba dey capable. Dem get a capable somebody wey go fit succeed am. So just like MKO Abiola and late Chief Obafemi Awolowo, say no other person dey better to take over from Buhari except Tinubu. Say na so na im make dem come to seek the support of the traditional rulers. My people, I no know how una see am o. 2023 still dey far small, but for the eyes of politicians, dem go say e near. Say na just 24 months away, and as such, dem need to dey prepare now for that election wey dey come. Many many politicians don dey do mosquito campaign, as dem dey call am, backyard campaigning, any name wey dem wan call am. But among the APC dem and even PDP, dem don begin dey bring out people wey dem feel say go fit take over from Buhari. Our duty as Nigerians na to look the credentials of all these people wey dey come outside to decide who go be the best person to take over, because Nigeria really need capable one to be able to push the country forward. Well, I no know how you see this matter. Like this video, share this video. No forget to put your comment down for the comment section. We go dey read your comment. And this na still DJM TV Daily News, and I be your girl, Laworo Favour. For the candidature of Mr. Tinubu ahead of the 2023 presidential poll. Dem come dey canvass for Tinubu presidency, say dem dey call am the Southwest Agenda, Swagger 23. And dem say dem be group of politicians from the Southwest wey dey champion the common front for the Yoruba race to become president. Dem say this one no be just say dem dey find their own self-interest o. Say but na for sensitization, make everybody for the Yoruba race, make dem come together to encourage and to support their principal wey be Asiwaju Bola Ahmed Tinubu for the office of president of Nigeria 2023. Dem say their goal dey driven by the desire for a common front to push the Yoruba agenda for the leadership of Nigeria. Dem come also talk say 2023 dey come o, and dem need somebody wey go succeed Mr. Buhari. And dem say that person, im name na Asiwaju Bola Tinubu. Say because e don dey time for the South to support, to succeed Buhari. Say that's why dem talk say Yoruba dey capable. Dem get a capable somebody wey go fit succeed am. So just like MKO Abiola and late Chief Obafemi Awolowo, say no other person dey better to take over from Buhari except Tinubu. Say na so na im make dem come to seek the support of the traditional rulers. My people, I no know how una see am o. 2023 still dey far small, But for the eyes of politicians, dem go say e near, say na just 24 months away, and as such, dem need to dey prepare now for that election wey dey come. Many many politicians don dey do mosquito campaign, as dem dey call am, backyard campaigning, any name wey dem wan call am. But among the APC dem and even PDP, dem don begin dey bring out people wey dem feel say go fit take over from Buhari. Our duty as Nigerians na to look the credentials of all these people wey dey come outside to decide who go be the best person to take over, because Nigeria really need capable hand to be able to push the country forward. Well, I no know how you see this matter. Like this video, share this video. No forget to put your comment down for the comment section. We go dey read your comment. And this na still DJM TV Daily News, and I be your girl, Laworo Favour. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news update. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV.